Nyatichi, naki? Mbuyande. Kai baba gwachiete nacha mino kemambia tinkonyoreti. Narenge nyomba naraire mama tagotebeti. Kwaraire ase mogondo kware yaani bwanchete gokara yaani nkogontebia Lakini mogondo ng'ende kware. mogondo. Ogende mogondo ntango. Nonya toraisaba buya egento ake kwanza na echae kware gotora. Yaya gaki gaki nini nintore echae na ebichara ebi. Ebichara ebi, onye mama omino nantebia mogondo kwarenge abana akorora riria okwana etundubari. Ntebie bono inche bono Naki ere bono? amang'ana ayio mbuyande. Oesibeti bono ng'a obe tindagotebia, gose narenge goeta kare nare korwa mino, nanyora moisia omwabo mwabo otuke omonene naki bono Nyamora. Nyamori, namonyora, ontenenia, ng'a ng'a omanyete ng'a otuke ominto, atete gokonywa ng'a bandwere chiombe. Chiombe chinyene? Ng'a ndwere chiombe nkosoka ase obo. Obe, ehe. Totenene totenene, oechocha, oteba baba igoro ya momura oywo omino, yaani omwabo, omino, omwabo, oteba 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 ng'a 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 ng'a, ng'a abaibori baye ng'a ninche baganyererete. Naki oroche bono? Ah, mang'ana aywo tari mabe lakini. Kwaigure bobe inki ogochencheria esura? Tindachenchi bono ekio negento kiogochenchia Onde esura. akwaneterete Naki estory. naki igoro nagotebetie naende naki ngochenchia es- esura. Bobe koratiga, toteneine ake ake, okiondo gosocha. Ao. Okiondo oyo Oyo oyomo omosani mmoja. oyo, okiondo mmoja. Saa tene tingomanya naki arenge, chaka ng'a mapenzi mapenzi ng'a ang'anchete, okiondo manya ase abanto bonsi. Okiondo ase amapenzi ere mbuya are pi. Naki kwaroche naki nagotebetie kende? Kaywo oteneine, okiondo gose otuke? Okiondo. Igo na okiondo oroche, omogaka yaani of all the aye na omosani omuya ore Otuke kweri. kwanza na omwana omoke, koratigana kwanza otuke. Igoro nki kwarenge gontebia igoro ya otuke eh? Otuke tari mobe, na okiondo tari mobe lakini okiondo mbuya are. Atari mosani muya, by the way tinteti story yao, nachaga ncha nkamogete ngotebia estory ngete ngonkonye Kira aende aragotebia amang'ana kira ki- Okiondo okiondo tari Okiondo mobe. tiga ngotebie okiondo orire bonus bono iga. Kwani ebonus to ebonus ne aye bono ase chibesa ore inche otete ontumeke, insuke gochia ang'e ndete Chibesa chibesa madam, orosere chinchara tari. chibesa eh. Kwang'aina gwansigatereria. Tari kogosigatera rinde lakini pesa muhimu. Tokoira oywo okio ochire gochia Ontakire rende inche Tokomotaka, tarantaka. nabo okomotaka nonya naye. Inche baba tarantaka lakini igoro ya egento eke. Nteti gosori yao by the way aye tari monto muya. Tokorena ki rende nagotebirie, kiondo bono igaa chibesa abwate iga, igo otayerereti, wakire Igo amasa. ondoche buna otete chibesa, inche nende nakoretera, naye otete ko benefit tari bo? Inche nekereti, inche Reta nkoreta. twende bosongo twake esherehe, toirane. Twende bosongo. Tomine buya iga chituki tobeke smart, torosie chinchara, inki naende toganyeti ense eye. Nabwegeiri igo na nyoko taibo? Aye oroche mama nangeirie ebinto ebi buna oroche. Yaani, ase taiyo otenenete, onde bwensi kweguna echibesa. Kwamboka, Gaki ense ya- kwamboka, kwamboka. Bono iga ase ense yaikeire ne Nyoka gochia ase chibesa. taibo. Bono iga ase ense yaikeire ni Nteti pesa. story yao, Pesa, pesa, nteti pesa, mang'ana ao pesa, by the way, pesa. onye koroche nabo okwana nteti bori aro. Inche Yaani onye go- ntakwebereria. onye gontobakera ase ng'a genda aye genda aye ngogotebia egento genda aye genda aye. Gaki bono omosacha nkote nkwebereria ng'a motware motware. Kama hutaki si Natete unauacha. omo namotaete kwegwa gose nagokonya gonte chibesa nchire Lakini gose chibesa nchire. chibesa nachio totagete. Mosani ki oyo ng'a chibesa nachio to aye tokwana ochirete na inche nachirie echiao. Indi nanye- Narachirire korwa ase nanye- okiondo. Nanye koria echiao. Baba baba eeh. Moiso onde tindagotebia. Kwachirire korwa ase okiondo. Moiso onde arenge echang'a ime. Kwachirire korwa ase okiondo. Nonya nanywete Okiondo onyuomete. Eh. Bono nanyuoma. Okiondo onyuomete. Inche akoe Okiondo obwate chibesa. abana. Chibesa. Oche otiringa chibesa naye echi chia bonus mwabo baraire. Nomanyete okiondo gose no. Inche gaki ninga nikomanya ng'a orarire enchara. Obe. Iga Bono ere inche gwataka ng'ende otari bo? Aye konya korora abanto ama ere nere ocherete amabera. Naende nonye igoro togotacha tiga nkore ebinto biane gochia igaa mbwatoke aye bono. Aye genda nchera Konya bagotigara. gotigara na baba okionda iga abwo aye genda gochia Ika igaa. buya, ika buya, konya koerora, kicha kwarwa Nairobi. Kumeti bono obarirete.